Undi ki festa sta? Undi sta la? Ora viva pesoal! Ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal. Nha nomi é Anilton Levy. Pa bo ki inda ka nskritu N ta konvidau a subskreve, a faze isu pamodi já já N sa ta pensa ben larga vídeo so pa ken ki é nskritu. Nton aproveita gosi bu subskreve bu fika nskritu. Poi gostu na vídeo pamodi oji promete. Y ser ben-vindu a novidadi Kriolu! Lipe Monteiro lansa videoclipe N Kre Muda. Es múzika produzidu pa Ligémia, un funaná ben dansanti, dja sta disponível na YouTube. Fika ku txerinhu si fika kuriozu, ba oi dipôs. Mas dja N disidi mo pa bo N kre muda N ka kre promete kel ki N ka ta kunpri Ma nos relason des bes mi N kre asumi. Ka ta da pa skese é novu videoclip di artista Ngunda. Es múzika ten partisipason di Jox. Es artista tanbê resentimenti lansa álbum Inspira Nason. Múzika sta tudu dispunível na se kanal na YouTube. Fika ku txerinhu di es novu videoclip. Tudu kel ki nu faze, tudu kel ki nu konstrui, ka ta da pa skese. Grace Évora lansa videoclip di múzika So Bu Pidi-m. Es múzika ta faze parti di álbum 2069 di es artista y videoclip foi produzidu pa Prisma Video. Dja sta disponível na se konta di YouTube. Fika ku un txeru la. Bo pdi-m strela ta dop séu Dop lua, dop mar. Óras ki N fla nhos ma MC Tranka Fulha é un grandi umurista, nhos da nha razon, ha? Es jóven kada dia sa ta surprende-m i ku vídius engrasadu. Resentimenti el publika un undi el ta konta un stória. Imajina el ta pasa na rua ku si pikena, Rapaz ta fla, Mo tranka é feiu ku uma dama na ladu. Odja go kuzê ki MC Tranka Fulha risponde-s. Gentis txeka senas ki kontisi go N sa pasaba ku uma xor Esa foi uma dodu Ka fla porra Tranka feiu ku uma xor si N txiga N obi N vira N fla manu Li ka ten feiu ku bunitu nau Li ki ta manda kel papu. Kontinuandu na umor nu ta traze nhos Papá di Bola. Sa ta fala nhos di Carlos Andrade. Sertamenti dja bu txiga di odja algun vídiu di el. I nes novu vídiu el ta traze trabadju skola. Izatamenti, es umurista kauverdianu ki ta vive na Purtugal traze-nu es tema, el ki ta bazia na stórias ki ta kontise i sobritudu na famílias kauverdianu i más fokadu na kuzas ki ta kontise dentu se kasa. Bon, el traze es komédia Trabadju skola. Sertamenti ó ku fladu trabadju skola ten munti ki ta fla ma mas ta studa ku flanu i tal mas muitas das vezes ta disvia. Bon é disu ki e kre ritrata nes novu komédia fika ku un trexu i si bu fika ku kuriosidadi sta konpletu na si kanal na youtube. Ta. Nu diskontra bu nha pai ka ta txiga gosi. Skesi nha telemóvel. Dja ben un telefoni. Meu Deus do céu! Carlos! Bom pessoal di nha parti é tudo, nta spera ma nhos gosta des novidadi kriolu, si nhos gosta nhos dexa gosto, nhos dexa na komentariu forsa e kuze ki nhos ta kre pa nu traze li pa nhos, ka simé? Aproveita partilha video ku amigus, inscreve na kanal e one love.